hari ini menghadapi tim dari Kota Gombolharjo. Gimana persiapannya? Ya semoga ya semua pemainnya fit dan sehat. Siap ya? Siap. Kemarin persiapan apa yang sudah dilakukan? Ya pola possession bola. Oke, thank you. Thank you. Wisi. Bentar ya. Oh, ya. Iya, itu mati ya. Yang harus putar. Apa nih? Balik kerja. Ya jam 5 subuh. Jam 5 subuh. Oh, makanya sih balik kerja. Ayo. Main nih. Hanif. Bisa ya? Bisa lah. Sobat. Iya. Ini sendarannya dengar mau nih. Kayak gini mau nih ngangen-ngangen ketinggian malah. Sakit. Mantap bro. Ucul. Alam apa? Gol pura. Gol. Siapa yang lebok nak? Adi. Adi Kimboy memasukkan bola, guys. Kita lihat kelanjutan pertandingannya, guys. Skor 1-0. Tinggal, cocok, ayo, nep, minggir nep, minggir nep. Ayo. Jod. Shooting. Hei. Itu udah mau. Koyo. Nah, Tinggal. Ih.
Langsung. Cara berbaik. Gimana Bung Djongsea babak pertama pertandingan tadi? Menurut saya sih taktik yang mengesankan. Kira-kira nih skor berakhir berapa kosong nih kira-kira? 3-1 saja. Untuk Persida Sidoarjo menang. Oke, terima kasih atas komentarnya. Gimana nih harapan kedepannya untuk Persida? Ya semoga lebih maju, lebih sukses. Oke, thank you Bang. Ya. Sukses selalu. Ya.
Adip, pintan dip. Angkat tangannya dip. Dos. Angkat lagi.